Ko Brano yaro mukachi okisi Central Ward aiga stote nene nonka buya sana mwambia so tubegere ibanda ande ibanda ibitagere kisi county moso bando base ita kisi Central muna utamba masongo umusocho Kyogoro chitingarogora basabire ibanda ibisana mwambia ndonsi asikwale oigwete sauti yane tubegere ibanda byaso bonge esengenjo ogo nenjere ya mayogo kone kirogende ko raje go tusabe kura nabo dote bana mugambi ngo tubegete sheri tugatimukira igo mugambi tubegere ibanda byaso bonge nande kwarora rende asogo tubekera iga security yabo ne babandu mbare baje bataka go bisalia munege tutene ina abatemere go jaragire mbaraika igabanda munege geita tote togi extend gabege tambe mpaka mutu alia abangina abakoni ae chingeni matunda aya oroje nabanya koroseri uga nabaro banyore babekororo nke banga boda yoga tobegere mpaka abangina abaita bakoni ga mpaka ali nabaro banyar go bakonyora kebande gena twagebe ngera akora no ne chigwiki bere is almost a week ya ndo bange tomuna abando ba kisi Toyota go si stage ito ya Toyota boda stage ni ga ya chagire taso mwambe abetheke bana yengoro kumabo bono gando je tobeke chipipe ga twakwanire tobeke pipe ya malia eyenda ali go chirogoro no mugambe ga konyora kende atoretere simiti ano muchanga iga to cement buye ga mpaka para challenge endero ne yabanda be ubi ne batogonya gusugumana nabwo bago jabaruta sasa bayabo tugo lakini ngo baumera dore twabakani ujumbe ano jaso mugambi your excellency okengo nyambane no maete ndo abantu badayoda ndo gwanjite n'abantu bakisi Central ndo gwanjite indu twakobegete ground ase campaign yarenge myake ya uchimaga ogaika ogatigeranchira one ndo togo inyorineke nyagwachakiro mugambi genderera mpaka ngoli toikana ndo tigerenchira tobegere banda so bunge okonye nabangina munaga gochimoina alike banda ngetakire ke extend uge kase post area bangina abakoni abara bangina ngesita banyora se bakobeka na barabu te bangana abantu bejibibibo igogo tokonye ndo bejipigipigi nande konya naba be ibanda aba bagana bo kebwata nigene mpaka muinari na barabu banyore torosi asaya buyega elinde na eria tari aho kirira abantu bako no kengo begete bakonya kogoka nande mugambi injwe ground neba tobwati gasi ase serikali erengia aenjwe ground abantu tonyara ko batogonya okonara bono munoroje nyari bali yaito umuntu twabete gagete yesi bono ntotete komorora temere ngoro kuret mwaka kino nyagami kanisa bone gento ndatie mugambi akorire gasi ngi yakorete kebandansa ande buna to promise nke bandango jakira iga bantu bakonyeke ngento ndatebe nga twamwakire mbuya mono andage enderera iga atoletera magendero bunaya ande utokana ndo guska ke gochimotu kebanda kene nande karo asiguga iga anda bagina banya koro sinone chingeni iga konya ko proseli binto nande kare mbure ature na konya ndo nimende to igamire bari to tapugati gas kebane ngento ngokoran ate birenga mbuya mono asaya ro asiguga buya iga bunu mwambe ate bitoro asi ande namakire mbuya mono are wanja je ground arore bina to akodire gas ande ende naliara tomente nande chinguru ande to sukia sande gochimotu encha samalieta ne ngoro kulira mongare nago kireri tukorera so tarasa narode ekebando kyo mweshimiwa kibekire gaiga narode buya sana bono nche nare koganinga umweshimiwa andonse asale nzaiga ndobwato mochando bwa mache metaro bochabu no boko murwaiga ari gwanchanya ari korosia asaya sumentere umurere buya asaya abe buya nande tari ekigioka nche bono nare koganinga umweshimiwa ari gwancha kibande ketika bangane gya boda gyoka abekira no nabangina gochimoina extend buya igasaya ngo bare buyandoje mweshimiwe gasya gukora nengiyere ari kunyara comment kibande gochiga egere no twaigama nabona bana biashara tokora tweru sometimes naboge gotokonya gara tunyare kuigama gakya magania ane nara yarenge ngabanyare gosuki obuchafu bukoruga iga babosuki nabwende gochino ngo chimate egere renda asaya be very clean kibanda clean kere na asaya nyare ko ba very clean asaya naga yare kabisa nchenda tebe ngo kubeka kwe kibanda mbuya kore neri bono karo twarorire ngasa ya rosi gubuya ekene pino abali mama to kumura buchafu ai asa malita ngoro David oyo ratemonde igonde top security ya kisi Toyota stage area ko vera banse meri ya matali asense moye kibande eke
ekero kienkorosiwu ntochieti tumanye ng'a nabo oyo ochete gokerosia iga etwatete kebere gochia ase stage mate ase tokobera ase chicustomers chigosoka korwa. Bono egesikere obochafu ebore ensa ntokonyara gocha kobangira pigipigi iga naende bono iga noisa korigereria abanto abange bakorwa korwa mate iga aria na abande barwa korwa lakini bono ase stage enene ere mate iga aria onye nokonyarekana oyo obegete ekepande eke iga atosikeri gochia ang'e iga aria ase stage noo omogaso ogotoita. Bono naote omogambi okeng'onyambane noo tore stage iga aria buna abarai tigache mpaka ase stage toyota nsarire bagandiro atobori buna ntwe abarai tomworokia ase agotobekera ekepande iga aria ase agiya ase obochafu botari na intwe ase tokoigama omogaso nari toramanya ng'o tokonyire. Ase erieta kuchafeti ogamba nyakundi imbuya sana ase ekepande eke kiatobekerete iga kwaki bono kebande eke kerara kene stage kebe mochani nonye eke mbuya kere nonye ebiabang'e bikobekwa naende ekere kementu bono aria moino ase stage kamiri etorarora bono buya ase eng'encho bosonga embura ero bono nabo eratwa nonye saa saba gose etumambi rituko emokechi customer na twensi ntokabwati maburi amaburi bo amate togotwara oyomo ogotwara riria embura egotwa twaenda gesona kia omonyene twachia goiga mooo etwagomosaba buya atobekere ekebande ekere nake aria ang'e ase stage ata nkerigereri moino iga gose kerigererio stage iga kwaki mbuya kerigereri moino iga aria ase tokorora ecustomer korwa igoro na intwe ntogoke sana naende omotaro obekwa atorora omotaro obekirwe gochia aria iga rikarabati rigiya iga buya iga ritubu igoro iga nari torarora omogambi otokonyire kwaki rende ekero obochafu bore style eye iga bono iga tokorora bono iga iga torara naintwe maybe naintwe tore abachafu ake kwaki nase omogambi achate naki iga batari bekorwa mpaka mata aria iga kwende ekebande kebekwa tutashukuru ntokoba ntoteba mbuya mono mpaka totebe eke kiatobekeire kwaki twatebe mbuya mono kwaki nintoraisana iga kiangobekwa aria report buna eyiche aria motwari iga totebe buna ng'ai mokobekwa ekebande totebe tobekerwa iga iga ecustomer korwa neyemo erache kwaki aria no main rende chicustomers chigocha chinyinge iga ina twang'otebia omogambi mbuya mono atomentere ekebande iga aria ekiya iga buya iga na intwe toratebe riria embura egotwa anytime twaiga maimo eke nabo gegotokonya ase okoiga magwoka tari na pigipigi iga omotaro gotoiya omotaro oyo iga toiyo aro nabo gegotokonya meanwhile toganyete eki kende gechi kebekwa omotaro ogobekwa omonene buya iga nonye na abageni nabo ache customer ase oche koiga mororo nonye obwate riburi osokane customer abande toganyete embura ase egosirera togoka ki togenderera egasi ebiasara. Ochumbe nagotwara ng'otebia omogambi atokonye oboso obwango sana ase ekebande bono eki eyi nere ochumbe twang'abwate engiya nari intwe torarora buya mono.